Paikhiatna a lian 12. Paisan Pawi a pianna. Paisan Pawi a pianna, Paikhiatna a lian 12. Egypt gam sungah Topa in Moses le Aaron kiangah, tu kha pen note adingin kum kipatna hi dinga, note adingin kum khat sungah a kha masa hi ding hi. Israel mihon khempeuhte tungah gen in, tu kha ni 10 ni-in innkuan khat adingin tuuno ahih kei leh keelno khat amau innkuan phazah tawh kituakin amaute in ganno khat ciat go ding uh hi. Ganno khat a ne ding innkuan mi a tawm luat leh amau inn zom a vengte tawh a mi tawh kituakin a sa hawm ding uh hi. A mi tam na le a nek zah uh tawh kizui-in ganno man pia ding uh hi. Na ganno uh a sit bang lo hi dinga, kum khat a pha a pa hi ding hi. Tua pen tuu ahi a, keel ahi zongin khat peuhpeuh hi thei ding hi. Tua gannote pen Israel mihonte khempeuh in a gawh ding hun nitak khuamui, tua kha ni 14 dong na kem ding uh hi. Tua ciangin amaute in a si kim khat la-in a nekna uh inn kongkhak khuam nihte le a bang tung zawl nuh ding uh hi. Amaute in tua zanin a sa hanggeuh in ne ding uh a, sulngo sawh loh anlum le a kha mehteh tawh amaute in ne ding uh hi. A sate mun khat peuhpeuh a sial ahi a, tui tawh huanin ahi zongin ne loin, a lu le a khete le a sungkuate tawh hanggeuh in na ne ding uh hi. Zingsang dong a khing na omsak kei ding uh a, zingsang ciangin a khing om lai peuhmah na haltum ding uh hi. Hih bang zia in na ne ding uh hi. Na kawng uh gakin na khedap uh na khe uh ah bulhin, na ciangkhut uh na khut uh ah na tawi ding uh a, na nawhnek ding uh hi. Tua pen Topa Paisan Pawi ahi hi. Bang hiam cih leh keimah in tua zanin Egypt gam ka nawk dinga, Egypt leitang tungah mihing hi ta leh, ganhing hi ta leh, tacil khempeuh ka vatlum ding a, Egypt pasiante khempeuh tungah thu ka khen ding hi. Kei pen Topa ka hi hi. Note omna inn tunga sisan pen note adingin lim hi ding hi. Sisan ka muh ciangin note kong paisan dinga, Egypt leitang ka vatgawp ding, ka vatgawp ciangin note hong susia ding gimna note tungah hong tung lo ding hi. Hih pen note adingin phawkna ni hi dinga, note in Topa tungah pawibawhna ni-in na nei ding uh hi. Na khang tawntung un note in biakna ngeina kip khatin na nei tawntung ding uh hi, a ci hi. Sulngo sawh loh anlum pawi. Topa in, note in ni sagih sung sulngo sawh loh anlum na ne ding uh hi. A ni masa ni-in note in na inn panun sulngo na hemkhia ding uh hi. Bang hang hiam cih leh khatpeuh in a ni masa ni panin a ni sagih ni dong sulngo sawh a nek leh Israel mi in tua mipa kiseh nawn lo ding hi. A ni masa ni le a ni sagih ni-in a siangtho biak kikhopna khat na nei ding uh a, tua ni nih sung na bangmah na sem kei ding uh hi. Ahi zongin na milip un an huanin na ne thei ding uh hi. Note in sulngo sawh loh anlum pawi na bawl ding uh hi. Bang hiam cih leh hih ni tektekin Egypt leitang panin na mihonte uh ka paikhiatpih hi. Tua ahih ciangin note in na khan tawntung un hih ni pen biakna ngeina kip khatin na nei tawntung ding uh hi. Kha masa, tua kha 14 nitakin note in sulngo sawh loh anlum na ne ding uh a, tua kha ni 21 nitak dong na ne ding uh hi. Bang hang hiam cih leh ni sagih sung na inn sungah, na inn sung uh ah sulngo kimu lo ding hi. Mi khatpeuh pemta hitaleh, gammi hitaleh in sulngo sawh a nek leh Israel mi in tua mipa kiseh nawn lo ding hi. Sulngo a kisawh peuhmah na ne kei ding uh hi. Na omna khempeuh uh ah sulngo sawh loh anlum na ne ding uh hi, a ci hi. Paisan Pawi Masa. Tua ciangin Moses in Israel upate khempeuh samin amaute kiangah, nomau adingin na innkuan uh tawh a kituakin tuunote teel unla, Paisan Pawi bawl nading tuuno go un. Pukna lom khat la unla, kuang sunga om sisan sungah dia-in, kuang sunga om sisan tawh bangtung zawl le kongkhak khuam nihte nuh un. Zingsang matengin a inn kongkhak pua ah kuamah paikhia lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Egypt mite a that dingin Topa in hong nawk ding hi. Bangtung zawl le kongkhak khuam nih tunga sisan a muh ciangin Topa in kongkhak paisan dinga, a susia dingte pen note that dingin na inn sung uh ah tumsak lo ding hi. Note le na tapate un hih pen biakna ngeina kipin na nei tawntung ding uh hi. Amah in hong ciamsa bangin Topa in note hong piak ding leitang na tun uh ciangin hih ngeina na zui ding uh hi. Na tate un note kiangah, hih banga hihna pen bang a cihnopna ahi hiam hong cih ciangin note in, Topa paisanna hangin biakpiakna ahi hi. Amah in eite innkuante hong khawi-in Egypt mite a thah lai-in Egypt gam sungah Israel innkuante paisan hi, na ci ding uh hi, a ci hi. Mite in a lu uh kunin Pasian a bia uh hi. Tua ciangin Topa in Moses le Aaron a thupiak bangin mite a gamta uh hi. Gimna nunung tacil sihna. Ama kumpi tokhom tunga a tu Pharaoh tacil a kipanin thongmial sunga a om a kiman mite tacil le ganhing tacil khempeuh zankim laitakin Topa in vatgawp hi. Tua zanin Pharaoh le a nasemte khempeuh le Egypt mite khempeuh tho uh a, Egypt gam sungah kahna lianpi a om hi. Bang hang hiam cih leh khat beek a sih lohna inn khat zong om lo hi. Pharaoh in Moses le Aaron zansap a, ding un, keima mite lak panin note le Israel mite paikhia unla, na gensa bangun Topa va bia un. Na gensa bangun na tuuhonte uh le na bawnghonte uh la unla pai un. Kei zong thupha hong pia un, a ci hi. Tua gam panin mite manlangin a sawlkhiat nading uh ah Egypt mite nawhtat mahmah uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in eite khempeuh i si khin ding hi, a ci uh hi. Tua ahih ciangin mite in sulngo sawh nai loh a an nel lawm uh la-in an nelmekna amau kuang le amau kuangte puan tawh tunin a liangko uh ah pua uh hi. Moses in amaute tungah a gen bangin Israel mite zong gamta uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in Egypt mite tung panin ngun le kham kizepnate le puante ngen uh hi. Amau ngette a piak nadingun Topa in Egypt mite muhna ah Israel mite maipha a pia hi. Tua bangin amaute in Egypt mite na a sut uh hi. Israel mite in Egypt nusia. Israel mite numei le naupang kisim loin pasal 600,000 Rameses panin Sukkoth ah khe-in pai uh hi. Minam dang tampi le tuuhon le bawnghon, ganhing tampi zong amau tawh pai uh hi. Egypt panin a ken uh an nel lom panin amaute in sulngo sawh lo mawk uh hi. Tuate sulngo a kisawh lohna pen Egypt gam panin amaute kinotkhia a, ze-ol tat thei loin amau an nek ding zong kiging man lo uh hi. Israel mite Egypt ah kum 430 sung om uh hi. Kum 430 a cin ni tektekin Egypt leitang panin Topa mihonpite paikhia uh hi. Egypt leitang panin amaute a paikhiatpih nadingin hih pen Topa zan vilna ahi hi. Tua mah bangin Israel mite khempeuh in zong amau khang tawntungin Topa adingin hih zan mah zan vilna in a nei uh hi. Paisan pawi ngeinate genbehna. Topa in Moses le Aaron kiangah, hih Paisan pawi pen biakna ngeina kip khat hi ding a, gamdang mi kuamah in ne lo ding hi. Ahi hangin sum tawh a kilei sila peuhmah in a vun na at khit uh ciangin ne thei ding hi. Pemta hitaleh a kicial nasem hitaleh in ne thei lo ding hi. Inn sungah kine ding a, inn pua ah a sa na paikhiatpih kei ding uh hi. A guh na kuaitan kei ding uh hi. Israel mihon khempeuh in hih ding uh hi. Khualmi khat note kiangah hong pem a, Topa adingin Paisan pawi a bawl leh ama mipih pasal khempeuh a vun ki-atsak un. Tua khit ciangin amah a nai-ah hong pai-in bawl thei ding a, amah pen gam mi khat tawh kibang ding hi. Ahi hangin vun ki-at lo mi kuamah in ne lo ding hi. Gam mi le note lakah hong pem khualmi adingin ngeina khat bek om ding hi, a ci hi. Tua bangin Israel mite khempeuh gamta uh a, Topa in Moses le Aaron a thupiak bangin amaute in hih uh hi. Tua ni tektekin Topa in Israel mite a honpi un Egypt gam panin a paikhiatpih hi. Tacil Apna a lian 13. Topa in Moses kiangah, keima tungah tacil khempeuh hong ap in. Israel mite lakah mihing hitaleh ganhing hitaleh naubu a hong masa pen peuhpeuh keima a ahi hi, a ci hi. Sulngo sawh loh anlum pawi. Moses in mite tungah salsuahna Egypt gam panin na paikhiat uh hih ni phawk un, bang hang hiam cihleh Topa in vangliatna tawh hih mun panin note hong paikhiatpih hi. Sulngo sawh anlum kine lo ding hi. Abib kha tuni-in note a paikhia na hi uh hi. Amah in note tungah piak dinga na pate tungah a ciam bawngnawi le khuaizu a luanna leitang, Kanaan mite, Hit mite, Amor mite, Hiv mite le Jebus mite leitangah Topa in note hong paipih ciangin hih kha sungin hih bangin na hih ding uh hi. Note in sulngo sawh loh anlum ni sagih sung na ne ding uh a, ni sagih ni-in Topa pahtawina pawi khat om ding hi. Sulngo sawh loh anlum ni sagih sung kine ding hi. Note tungah sulngo sawh anlum kimu lo ding a, note huang sung khempeuh ah sulngo kimu lo ding hi. Tua ni-in na tate uh kiangah, Egypt panin ka paikhiat lai-un Topa in ko a dinga hong hihsakna hang hi, ci-in na gen ding uh hi. Na kamun Topa thukham a gen tawntung theih nadingin hih pen na khut tung uh ah lim, na taltang tung uh ah phawkna khat hi ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa in a vangliatna tawh hih mun panin note hong paikhiatpih hi. Tua ahih ciangin note in a kiseh hunin kum khat pan kum khat hih biakna ngeina kip na zui ding uh hi. Tacil. Amah in note le na pate uh tungah a ciam bangin Topa in Kanaan leitang ah note hong paipih hun ciang le note tungah tua gam hong piak ciangin note in nau a hong masa khempeuh Topa adingin na tuam koih ding uh hi. Na ganhing uh a tacil a pa khempeuh zong Topa a hi ding hi. La a tacil peuhmah tuuno khat tawh na tan ding uh hi. Na tat kei ding uh leh a ngawng na kuaitan ding uh hi. Note tapate lak panin tacil peuhmah na tan ding uh hi. Hong pai ding hunah na tapa in, "Hih pen bang a cihnopna ahi hiam?" ci-in nang hong dot ciangin nangmah in ama kiangah, "Salsuahna Egypt panin Topa in vangliatna tawh kote hong paikhiatpih hi. Bang hang hiam cih leh Pharaoh in kote paisak ding a nial tentan ciangin Egypt gam sunga tacil khempeuh, mihing tacil le ganhing tacil khempeuh Topa in that hi. Tua hi ciangin naubu a hong masa a pa khempeuh Topa tungah biakna in ka pia uh hi. Ahi hangin ka tapate uh sung pan tacil khempeuh ka tan uh hi, na ci ding hi. Tua pen na khut tunga om ciaptehna lim ahih kei leh na mitte kikal a tarsuante bang hi ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa in a vangliatna tawh Egypt panin eite hong paikhiatpih hi, a ci hi. Meikhuam le meikhuam. Meikhuam le meikhuam. Pharaoh in mite a paisak ciangin lampi tom pen hi ta se leh Pasian in Filistia gam tawnin amaute paipih lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in amaute in gal a tuah ciangin mite kisikin Egypt ah ciah kik kha ding hi, a ci hi. Ahi hangin Pasian in San Tuipi lam manawhin sehnel gam lamah mite kotpih hi. Israel mite gal a do dingin a kithawisa in Egypt leitang panin a paito uh ahi hi. Moses in Joseph guhte paipih hi. Bang hang hiam cih leh ama guhte a puak ding uh Joseph in Israel mite thupi takin thupi takin kiciamna bawlsak khin hi. Pasian in note hong hotkhiat ciangin note in hih lai panin keima guhte na pua ding uh hi, na ci khin hi. Sukkoh panin amaute pai lai uh a, sehnel gam nawl Etham ah giahphual sat uh hi. Amaute sun hitaleh zan hitaleh khualzinin a pai theih nadingun sunin amaute lam a lak dingin meikhuam khat tawh, zanin amaute khuavak a pia dingin meikhuam khat tawh amaute mai-ah Topa a pai hi. Sunin meikhuam le zanin meikhuamte mite mai-ah om tawntung hi. San Tuipi kantanna a lian 14. Tua ciangin Topa in Moses kiangah, Israel mite kihei kikin Migdol le tuipi kikal Pi-hahiroth mai Baal-zephon nisuahna lamah giahphual a sat ding gen in. Tuipi gei tua gal khatah giahphual na sat ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Pharaoh in Israel mite thu tawh kisai genin sehnel gam sungah amaute tangciak uh hi. Sehnel gam in amaute khuhcip khin hi, ci ding hi. Keimah in Pharaoh lungsim khauhsakin amah in Israelte hong delh dinga Pharaoh le a mihonpite khempeuh ka zawhna hangin minthanna ka ngah ding hi. Kei Topa ka hihna thu Egypt mite in thei ding uh hi, a ci hi. Amaute zong tua bangmah in gamta uh hi. Mite tai khin zo hi, ci-in Egypt kumpipa kiangah a kigen ciangin Pharaoh le ama nasemte ngaihsutna kikhel a, amaute in eite na hong sep nading panin Israel mite i paikhiatsak hih banga i gamtat bang hi mawk ahi hiam, ci uh hi. Tua ahih ciangin amah in a leng kithawisakin ama galkapte la-in a kitengkhia leng 600 le Egypt leng khempeuh a ukte tawh kuankhawm hi. Topa in Egypt kumpipa Faro lungsim khauhsak a, Israel mite kithamuanna tawh a paikhiat laitakun a delh hi. Egypt mite ahi Faro sakolte, lengte, ama sakol tungtuangte le a galkapte in amaute delh uh a, amaute giahphual satin tuipi gei-a a omna uh Pi-hahiroth gei Baal-zephon nisuahna lam munah a pha uh hi. Faro hong nai ciangin Israel mite khuadak to uh hi. En in, amaute nungah Egypt mite hong kuan hi. Amaute lau mahmah uh hi. Topa tungah Israel mite kiko uh hi. Amaute in Moses kiangah, Egypt ah han a om loh manin sehnel gam sungah a si dingin kote hong paikhiatpih na hi hiam? Egypt panin paikhiatpihna tawh kote tungah bang hong bawl na hi hiam? Kote hong hici omsak inla, Egypt mite na hong semsak in, ci-in Egypt ah nang tungah hong gen hi lo ka hi uh hiam? Bang hang hiam cihleh sehnel gamah sih sangin Egypt mite nasep ding kote adingin hoihzaw ding hi, a ci uh hi. Moses in mite tungah, Lau kei un, kiptakin om un, note adingin tuni-in hong sep ding Topa hotkhiatna mu un. Bang hang hiam cihleh tuni-a na muh uh Egypt mite note in na mu kik nawn kei ding uh hi. Topa in note adingin hong dosak ding a, note na hih uh leh na om hithiat ding bek uh ahi hi, a ci hi. Topa in Moses kiangah, Bang hangin kei tungah hong kiko na hi uh hiam? Israel mite mainawt in a pai ding uh gen in. Israel mite in leikeu tungtawnin tuipi a kantan theih nadingin na ciangkhut langto inla, tuipi tungah na khut zanin tuipi khenkham in. Amau nungah Egypt mite hong pai-in, keimah in Faro le a mihonpite khempeuh, a lengte le a sakol tungtuangte ka zawhna hangin minthanna ka ngah nadingin keimah in Egypt mite lungsim ka khauhsak ding hi. Faro le ama lengte le ama sakol tungtuangte ka zawhna hangin minthanna ka ngah khit ciangin Topa ka hihna thu Egypt mite in hong thei ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin Israel mihonpite mai-ah a pai Pasian vantungmi kikhinin amaute nungah a pai hi. Amaute mai panin meikhuam kikhinin amaute nungah ding a, Egypt honpite le Israel honpite kikalah a pai hi. Tua lai-ah mei le khuamial om a, zan tawntung khat le khat kinai kha loin zingsang khua hong vak hi. Tua ciangin Moses in tuipi tungah a khut zan a, Topa in zan tawntung nisuahna huihpi hat tawh tuipi mut gawpin, tuipi pen leikeu in bawl a, tuite a kikhen hi. Israel mite tuipi laizang leikeu tungah pai uh a, amau taklam le veilamah kawm bangin tuite om hi. Egypt mite ahi Faro sakol khempeuh, ama lengte le ama sakol tungtuangte in delhin tuipi laizang amaute nungah pai uh hi. Zingsang ciangin Topa in mei le meikhuam sung panin Egypt mihonpite ensukin, Egypt mihonpite phialgawp a, amau lengpeite gumsak ahih manin man bekbakin hawl uh hi. Egypt mite in Israel mite kiang panin tai ni, bang hang hiam cihleh Egypt mite hong langpang in Topa in amau adingin hong do hi, a ci uh hi. Tua ciangin Topa in Moses kiangah, Egypt mite tung Amau lengte tung le amau sakol tungtuangte tungah tui hong luan kik theih nadingin tuipi tungah na khut zan in, a ci hi. Tua ahih ciangin Moses in tuipi tungah a khut zan a, a zingsang khuavak ciangin a luan ngei bangin tuipi hong luang kik hi. Tua tui sung panin Egypt mite taikhiat sawm uh a, ahi zongin Topa in tuipi laizang ah Egypt mite zo gawp hi. Tui hong pai kikin lengte le sakol tungtuangte le tuipi sungah a omte a delh Pharaoh mihonpite khempeuh tum a, amaute khat zong suakta lo hi. Ahi hangin tuipi kantanin leikeu tungah Israel mite pai uh a, amau taklam le veilam kawm bangin tuite a om hi. Topa in tua bangin Egypt mite khut sung panin tua ni-in Israelte honkhia a, tuipi gei-ah Egypt mi a site Israel mite in mu uh hi. Israel mite in Egypt mite tungah Topa bawl nasepna lianpi mu uh a, mite in Topa a zahtak uh hi. Amaute in Topa le ama nasem Moses a um uh hi. Moses La a lian 15. Tua ciangin Moses le Israel mite in Topa tungah hih la sa uh a, Topa phatna la ka sa ding hi. Amah in minthangin zo khin a, amah in sakol le a tuangpa tuipi sungah a lawn hi. Topa kei a hong huhpa hi a, keima hong honkhiapa ahi hi. Amah keima Pasian hi a, amah ka phat ding hi. Ka pa Pasian hi a, amah ka liansak ding hi. Topa galhangpa hi a, Topa ama min ahi hi. Pharaoh lengte le a mihonpite tuipi sungah lawn a, a kitengkhia ama uliante San Tuipi sungah tum hi. Tui in amaute tum a, suangtum bangin a thukna sungah amaute kisup uh hi. Topa aw, na taklam khut thahatin minthang a, Topa aw, na taklam khut in galte a thehthang hi. Na vangliatna tawh nangmah in na langte na lawnthal hi. Na hehna na khahkhia a, tua in amaute buhkung bangin a kangtum hi. Na nak ging tawh tuite kiciangto in, amaute, na nak ging tawh tuite kiciangto in, tuite a lom in ding to a, tuipi sungah tui thukpi a khal hi. Tui thukpi a khal hi. Galte in ka delh ding a, ka pha ding hi. A nate uh ka hawm ding a, ka deih zahzah in tuate ka tang ding hi. Ka namsau ka dok ding a, ka khut in amaute susia ding hi, ci hi. Nang in na huih tawh na mut a, tuipi in amaute tum hi. A kihtakhuai tui sungah haknaw bangin amaute tum uh hi. Topa aw, pasiante lakah kua nang tawh a kibang ahi hiam? Kua nang tawh kibang in sianthona ah lianin minthang, nasepna ah kihtakhuai in na lamdang sem ahi hiam? Na taklam khut na zan a, leitung in amaute nawmvalh hi. Nangmah in na ciamsa zui-in na tatkhiatsa mite na paipih a, na hatna tawh a siangtho na omna ah amaute lam na lak hi. Midangte in hih thu za khin uh a, amaute ling uh hi. Filistia ah a teng mite lau in lingcip uh hi. Tu-in Edom ukpite lungkia uh a, Moab makaite lingcip uh hi. Kanaan ah a teng mi khempeuh a hanna uh bei ta hi. Launa le kihtakna amaute tungah tung a, a thahat na vangliatna hangin amaute suangtum bangin tang loin om uh hi. Topa aw, nangma mite in a khen mateng, na leisa mite in a khen mateng amaute khikcip uh hi. Nang in amaute hong paipih in, nangma mual tungah amaute na suan ding hi. Topa aw, na om nading munin na bawlsa munah Topa aw, na khutte in a phuhsa na biakinn ah na koih ding hi. Topa in uk tawntung ding hi, a ci uh hi. Miriam La. Faro sakolte ama lengte tawh a sakol tungtuangte tuipi sungah a pai ciangin Topa in tuipi tuite amaute tumsak kik a, ahi zongin Israel mite tuipi laizang leikeu tungah a pai uh hi. Tua ahih manin Aaron sanggamnu Miriam in a khut ah khuang khat tawi hi. Ama tungah numeite khempeuh lamin, ama nungah numeite khempeuh lamin khuang tawh a zui uh hi. Miriam in amaute la sak hi. Topa la sak un, amah in minthangin zo khin a, amah in sakol le a tungtuangte tuipi sungah a lawn hi, a ci hi. Mara a tui kha. Mara a tui kha. Tua ciangin Moses in San Tuipi panin Israel mite paipih suak a, Shur sehnel gamah a pai uh hi. Sehnel gamah ni thum sung pai uh a, tui mu lo uh hi. Mara a tun uh ciangin a tui kha ahih manin Mara tui dawn thei lo uh hi. Tua ahih manin Mara ci-in min kiphuak hi. Moses tungah mite phun uh a, bang dawn ding i hi hiam, ci uh hi. Topa tungah amah kiko uh hi. Topa in singkung khat amah lak a, amah in tui sungah tua sing lawn a, tui lim hong suak pah hi. Topa in tua lai munah amaute adingin thukham khat le ngeina kip khat bawl a, tua lai munah amah in amaute tungah laktel a, note in Topa na Pasian uh thu limtakin na ngaih uh a, ama mai-ah a mannate hihin ama thupiakte don a, ama ngeina kipte khempeuh na zuih uh leh Israel mite tungah ka tunsak natnate khat beek note tungah, oh, sorry. Thupiakte don a, ama ngeina kipte khempeuh na zuih uh leh Egypt mite tungah ka tunsak natnate khat beek note tungah kong tungsak kei ding hi. Bang hang hiam cih leh kei pen Topa note hong damsakpa ka hi hi, a ci hi. Tua ciangin amaute ciktui 12 le nisuh kung 70 a omna mun Elim tung uh a, tui gei tua munah amaute in giahphual a sat uh hi. Pasian in manna pia, a lian 16. Elim panin amaute dingkhia uh a, Egypt leitang panin a paikhiat zawh uh a kha nihna ni 15 ni-in Elim le Sinai kikala om Sin sehnel gamah Israel mihonte khempeuh tung uh hi. Sinai gamah Moses le Aaron tungah Israel mihon buppi phun uh a, amaute tungah kote sabel phungah tu-in ka khamtakun an ka nek lai-un Egypt leitangah Topa in hong that khin hi zaw ta leh maw? Bang hang hiam cih leh mihon buppi a puk sisak dingin note in sehnel gamah nong paikhiatpih uh hi, a ci uh hi. Tua ciangin Topa in Moses kiangah, en in, note adingin vantung panin an kong zusak ding hi. Keima thu a zuih uh le a zuih loh uh ka theihtel nadingin mite paikhia in nisimin ni khat khamkhop ding kaikhawm ding uh hi. A ni guk ni-in mite in nisimin a khop ngei zah nih uh khawmin bawl ding uh hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Moses le Aaron Aaron in Israel mite tungah nitak ciangin Egypt gam panin note hong paikhiatpih pa pen Topa ahihna na thei ding uh hi. Topa tungah na phunna uh amah in za khin ahih manin zingsang ciangin Topa vangliatna na mu ding uh hi. Bang hang hiam cih leh kote tungah na phun uh, kote a bang hi mawk ka hi uh hiam, a ci hi. Moses in ama tungah na phunnate uh Topa in a zakna hangin Topa in note tungah nitak an nek ding sa zingsangin na khamtakun a na nek ding uh an hong piak ciangin kote pen a bang hi mawk ka hi uh hiam? Note phunnate pen kote tung hi loin Topa tung ahi hi, a ci hi. Moses in Aaron kiangah Israel mihon buppi tungah amah in note phunnate za khin ahih manin Topa mai a nai-ah hong pai un, ci-in a ci hi. Israel mihon buppi tungah Aaron in thu a gen laitakin amaute in sehnel gam lam en uh a, tua laitakin mei sungah Topa vangliatna hong kilang hi. Topa in Moses kiangah, Israel mite phunnate ka za khin hi. Amaute kiangah khuamui ciangin note in sa na ne ding uh a, zingsang ciangin an na kham ding uh hi. Tua ciangin kei pen Topa na Pasian uh ka hihna na thei ding uh hi, ci-in a ci hi. Nitak ciangin Nitak ciangin vamimte hong lengin giahphual hong tuam hi. Zingsang ciangin giahphual kimah daitui kia hi. Daitui a kap ciangin gamlak leimaitang tungah a pum ciltel a khal, vuak khal bangin a pak dikdek leitungah om hi. Israel mite in a muh uh ciangin amaute khat le khat in bang ahi hiam kici uh hi. Bang hiam cih leh amaute in tua pen bang hiam cih thei lo uh hi. Moses in amaute kiangah, Topa in nek dingah note tungah hong piak an ahi hi. Topa thupiak hih bang ahi hi. Note in na milip un na khamzah ding uh khawm un. Na puanbuk sung uh ah mi omzah tawh kituakin mi khat lawhta khat ciat na la ding uh hi, ci hi, ci-in a gen hi. Tua mah bangin Israel mite gamta uh hi. Amaute in kaikhawm uh a, pawlkhat in tam, pawlkhat in tawm kaikhawm uh hi. Ahi hangin amaute in lawhta khat tawh a teh uh ciangin a tam a kaikhawmte a dim val lo a, a tawm a kaikhawmte a dim lah tuan lo hi. A milipin a khamzah ding khawm uh hi. Moses in amaute kiangah, kuamah in zingsang dong koih kei un, a ci hi. Ahi hangin amaute in Moses thu ngai lo uh hi. Mi pawlkhat in zingsang dong koih uh a, than omin ning hi. Amaute tungah Moses heh hi. Zingsang simin amaute in a khamzah ding ciat uh khawm uh a, ahi zongin ni a sat ciangin leilak a omte tui suak hi. A ni guk ni-in amaute in an a zah nih lawhta nih ciat khawm uh hi. Mihon makaite khempeuh hong pai-in Moses kiangah a gen uh ciangin amah in amaute kiangah, Topa hong thupiak hih bang ahi hi. Zing ciang pen a thupi a tawlngak ni, Topa a dingin Sabbath siangtho ni ahi hi. Na em dingte uh emin, na huan dingte uh huan unla, a om lai teng zingsang ciang dong koih un, ci hi, ci-in a gen hi. Tua ahih ciangin amaute in Moses sawl bangin zingsang dong koih uh hi. Ning lo a than zong tu lo hi. Ning lo a than zong tu lo hi. Moses in, tuni-in ne un, tuni pen Topa a dingin Sabbath ahi hi. Tuni-in a pualamah na mu kei ding uh hi. Note in ni guk sung na khawm ding uh a, ahi zongin Sabbath ni ahi a ni sagih ni-in bangmah om lo ding hi, a ci hi. A ni sagih ni-in a kaikhawm dingin mi pawlkhat kuankhia uh a, ahi zongin amaute in bangmah mu lo uh hi. Topa in Moses kiangah, ka thupiakte le ka thute zuih ding bangtan vei nial ding na hi uh hiam? Thei un. Topa in note tungah Sabbath hong pia zo hi. Tua ahih ciangin ni guk ni-in amah in note tungah ni nih khom ding an hong pia hi. Note na milip un, nomau omna ciatah om un. A ni sagih ni-in ama omna panin kuamah paikhia kei hen, a ci hi. Tua ahih ciangin a ni sagih ni-in mite tawlnga uh hi. Tu-in Israel mite in a min manna ci uh hi. Tua pen nannan tang tawh kibangin a mel kang a, a limna pen khuaizu tawh a kibawl mohpheng tawh kibang hi. Moses in Topa thupiak hih bang ahi hi. Egypt leitang panin note kong paikhiatpih lai-in Seir gamah note kong vakna an na suan le khakte un a muh theih nadingun na khang tawntung un lawhta dim khat kem un, ci hi, ci-in a gen hi. Moses in Aaron kiangah, beel khat la inla, tua sungah manna lawhta dim khat koih inla, na khang tawntung un a kikem dingin Topa mai-ah koih in, a ci hi. Topa in Moses a thupiak bangin Aaron in kep dingin thuciamna singkuang mah mai-ah a koih hi. Amaute a ten theih nading uh leitang a tun mateng kum 40 sung Israel mite in manna ne uh a, Kanaan gamgi a tun matengun manna bek a ne uh ahi hi. Lawhta khat pen seu khat, seh sawm suah seh khat ahi hi.